Sebelum Anda mencoba tips ini, ada baiknya Anda berkonsultasi terlebih dahulu dengan ahli herbal ataupun ahli kesehatan yang hari ini Anda percayai. Apakah Anda termasuk orang yang diperbolehkan untuk mengkonsumsinya atau tidak? Nah, Mas Bro dan Mbak Sis. Bagi Anda yang hari ini memiliki masalah dengan berat badan yang berlebih dan ingin diturunkan secara alami, yang tanpa efek samping ataupun efek negatif, selain itu juga Anda yang punya masalah dengan kolesterol juga tips ini sangat bagus, dan semoga nantinya bisa membantu Anda cara mengatasi berat badan yang berlebih dan kolesterol. Caranya sangat mudah sekali. Hanya dengan dua bahan saja kita bisa gunakan. Tanpa memperpanjang waktu lagi, yang pertama di sini, bahan yang kita gunakan adalah cuka apel. Mungkin kita semuanya sudah tahu, ya, cuka apel punya banyak sekali manfaat untuk kesehatan tubuh. Namun, ada cuka apel ini yang terlabel halal ataupun yang tidak. Jadi, saran saya bagi Anda yang beragama Islam carilah yang berlabel halal. Mereknya bebas apa saja, namun di sini saya menggunakan merek Tahesta. Di sini cuka apel ini nggak bisa langsung kita minum ya, karena dia sangat kuat sekali asamnya. Jadi kita memerlukan hanya kurang lebihnya satu sendok makan cuka apel murni. Kemudian kita masukkan ke dalam gelas dan setelah itu, kita tambahkan air hangat sampai hampir penuh, atau seperempatnya juga boleh. Kira-kira segini, jangan air panas ya, melainkan air hangat saja. Nah, namun agar hasilnya lebih maksimal, kita tambahkan satu bahan lagi. Ya, di sini bahannya adalah. Minyak zaitun jadi minyak zaitun ini ada dua. Yang pertama, minyak zaitun yang biasa digunakan untuk kecantikan dan minyak zaitun yang digunakan untuk masak. Kalau soal merek juga bebas, Anda boleh pilih merek apa saja, tapi usahakan yang extra virgin olive oil. Dia dari satu perasan pertama. Jadi, minyak zaitunnya ini kita manfaatkan kurang lebihnya sekitar 1 sampai 2 sendok makan. Di sini saya gunakan 1 sendok makan saja. Campurkan seperti ini. Kemudian ini siap untuk kita minum. Cara minumnya adalah diusahakan kalau bisa sebelum makan. Namun bagi Anda yang punya masalah dengan asam lambung anda boleh konsumsi ini sesudah makan. Jadi, satu hari cukup satu kali aja, satu gelas sedang ini, ukuran sekitar 80-100 cc. Anda konsumsi larutin boleh pagi hari, boleh siang hari, dan boleh juga pada malam hari sesudah makan. Kalau kita rutin jalankan tips ini, maka berat badan akan turun dan kolesterol yang tinggi juga akan segera normal. Dengan cuka apel dan minyak zaitun, selain itu, ini juga bagus untuk mengatasi berbagai masalah dengan sakit pinggang, apalagi bagi Anda yang punya riwayat dengan batu ginjal. Nah, semoga dengan tips yang sederhana ini bisa membantu Anda untuk menurunkan berat badan yang berlebih ataupun perut buncit.